hte garai hpe nawku nga ga. Pentecost Life Faith rai nga, dai gaw shanhte nawku daw jau ai. Nawku daw jau shaloi shanhte ni gaw chyoi pra wenyi kasha shangai ra nga na, shana de du sai nga yang gaw, hkang ni gaw anhte Jinghpaw ni hte bung ai hku rai nga. Ndai na hpung sa na hkam la ai lam ni moi na kabung dum ai zawn, ni de chyawm dum, tsa ni chyawm lu, bai na she ndai, biya ni lu, bai na she tsa jahku, tsa ba ntsin, hkawng e myang hku hkawng e nga, dai ni lu, hkalup wa ni sat kau, tinang kam ai, tinang magra ang ai nu wa hpe dai nawku jawng kaw na dum, wenyi kasha shangai ra nga na gaw roi, kam ai hku bungli galaw, dai gaw lu wa ma hpe gaw, wenyi kasha da, lana de mi gaw, shabrang langai mi gaw, dana de ngai hte bungli galaw ang na kadai re kun ngu na shi gaw, o, an ga zawn re ni, anhte dai, o, mawdaw hkan nang awang hkun tum nna, chyang ai shi tau su da da. Tau su dan da na hai shana, dai gaw tsa ni lu, biya ni lu, kamung ni dum, wenyi kasha lu ra, yawng hkra bungli galaw ngu na hai, dai na hpung up a tsun na hkung dai, yawng chyawm hkra, tsa ni nang sen hta wan sat kaw na hai, rawt, ka tinang hkre hkrup ai hpa dun na dai gaw, roi, wenyi kasha lu ra na hai, la dai gaw, shi roi hkrup ai, shi de bungli galaw hkrup ai hpe kahtan gaw, an ga chyang de, rawt kasut dat ya da. Rawt kasut dat ya, hkring bungli mung ngun ma shaloi wan hpaw dat, shaloi kanu rai taw da. Dai shaloi shi gaw sumri gyi na wa si mat ai. Dai ni ndai zawn e, anhte de wa da sha e manu mana shang wa. Kayi mung gaw, hpung up langai mi. Dai ni, mat ai wenyi hpe law law hkye la na matu, wenyi kasha shangai ra ngu na shana de, nawku jawng gaw tsa ni lu na wan ni, hkalup ni pat kaw na hai, dai hku na chyawm ka, chyawm se, dai hku na hai. Roi hkat shangun, dan ya, mu ya sha hkang dai byin ai, dai mare gaw dan lu ru ru na, n ma hka lam sha mat wa. Dai ni Karai Kasang a mungga hpe n gawn n san hku hkaw tsun ai ni, Karai Kasang a mungga hpe n gawn n san galaw ai mare gaw n gan ga ai, Karai Kasang jau jau chye yang ai. Hkang mung Hkra mare gaw, moi Karai Kasang hpe grai tsawra ai. Dai majaw hkang ni gaw, America mungdan gaw ya dai ni hkang ni law htum re, sen lam nga ai. Shanhte, Chin State di nga ai, American gaw hkang ni lam law ai. Rai timung, hkang ni gaw gumhpraw lu wa sai, gumhpraw lu wa majaw Karai Kasang hpe malap kau ai dai Hkra mare na ni. Dai majaw shanhte ni gaw nta du wa hte, biya seng ni hpaw ai, hpa seng ni, night club seng ni hpaw Hkra gaw, dai majaw mu ya na ningnan gaw, lam sha mat sai, Hkra mare ma hkra, lup ai ni lup, mare ai ni hten ai ni hten mat wa. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hpe tsawra ai asak hkrun lam n re jang, Karai Kasang hpe n gawn n sawn di yang, dai hku byin wa. Kadai hpung up pawt yang lamu ga shangun wa ta? Kadai du hkaw seng pawt yang lamu ga shangun wa ta? Kadai lauban kaba pawt yang lamu ga shangun wa ta? Karai Kasang pawt jang lamu ga shangun wa. Pang lai ai lat, ru kaba pru wa. Karai Kasang hadang di ai. Dai ni anhte Karai Kasang anhte hpe matsat kau na grai ahkyak ai. Karai Kasang a rawt matsat kau sai nga jang, gwi di n hkan mat ai. Hpa galaw di n lu sha mat ai. Karai Kasang rawt pawt a sai lamu ga rawt amya sharu dat masha manu nna, lim si ma la, pang lai rawt kanawng sharu dat masha manu nna, lim si ma wa. Dai ni anhte asak hkrun lam, madi shaja na asak hkrung ra, Karai Kasang ra sharawng hku asak hkrung ra, tinang a kanu hpung gaw, tinang kanu hpung gaw sadi dung ai asak hkrung ra. Isaya laika hta hpa tsun da da ngu ai shaloi, na a kanu gaw yak na, nang hpe laika, jahka laika ka na dut sha kau ga a ni da? Dai ni anhte kanu hpung ni gaw, nanhte ni hpe galoi mu n dut sha, anhte KBC ting hpe ngang ngang woi tsap nga na gaw, nanhte kanu kawa ni sha re. Nanhte kanu kawa ni KBC hpe tsawra dik ai ni re. Dai hpe grai ahkyak ai. Moi ya KBC magam shing gaw anhte lung shaloi sut du yaw ba gaw tsun na hku rai nga. Ga, ngai grai hkra mat ai, nanhte magam gun shara ni da, ahtawk ahtak n htuk hkat madai da, anhte hpung masha ni gaw da, gara shara gaw lawm na baw rai da, kadai gaw tsap na rai da, nanhte shara ni n htuk hkat madai da, shara langai mi mungga hkaw jang da, ngam nga shara ni gaw ahkyang n la, u kasup, nang kasup, n gawn n sawn galaw yang, anhte gara hku nga pra na da. Dai ni rai la dum ai ni hpe Karai Kasang kaya jahkrum ai lam, 1 Korinhtu laika daw kaba 1 daw kaji 27, 28 gaw tsun da, rai tim hpe Karai Kasang kaya hpa jahkrum na da. Oh, hpa n chye n chyang ai Karai Kasang gaw chye lang na. Dai ni anhte ni gaw shakrit shingnyam ai hte sadi dung na grai ahkyak ai. Karai Kasang anhte hpe hpa pu amu galaw mayu ngu hpe chye ra ai. Tinang kanu hpe n tsawra wa, gara hku mung shaman chyeju n lu ai. Tinang kanu hpung hpe tsawra ra, sadi dung ra ai. Tinang kanu hpung hkalup hpung re ai majaw, hkalup hpung hta ngang ngang nna shaman chyeju hkam la ra ai ngu hpe asan a tsun mayu ai. Ya, mungkan gaw jahtum nhtoi gaw tyang sha du nga sa lu, nu wa ni, ya Yangon ni, bang lai da, pe 2 nyem taw sai. Bangkok ni pe 2 nyem taw sai lu. Kadi nang mungkan gaw lim, lim wa sa na. Mungkan hta ga gaw hpan mi sha nga, htam mi sha nga, hka hpan sum nga, pata de hku hka de nga ma ni gaw, ga de sa ma na rai. Bai n chye tsun na rai. Dai ni anhte ni hka n law ai shadu, ahkawrang kawng chyu mu, ahkawrang kawng chyu mu. Ya mungkan ga ntsa gaw, hka grau law ai. N-bum ni jawn ai shaloi, American bum ni mu, kai Hkyen bum ni, hkyen bum ni, hkyen bum ni. Dai ni jan ja wa sai hkyen mu, chyi mi byawng, jan ja wa sai hkyen chyi mi byawng, jan ja wa sai hkyen chyi mi byawng, byawng chyawm gaw hkak gaw tsaw wa, myu mu lim wa, tsaw mu lim wa. Ya Yangon hta ndai, anhte n-gu htyang ai shaloi, n-gu pye mi pat le gaw, pye mi pat le hten manga ra. Dai ram hpu mat sai. Ya ga hpu wa, sa mung de hpu si wa, panglai gaw hka ji hte chye lup wa, Japan ni kaye nang lup wa sai. Mahkra lup ma wa sa na. Chyahtum hte du sa na. Bangkok ni lup ma wa sai. Dai ni nang gaw tsun da ai, Hebre laika daw kaba 7 daw kaji 14 a tsun da ai. Chyahtum nhtoi du hkra, ngang ngang manoi manat ra, tinang kanu nawku hpung hta. Dai rai yang sha, Hkristu hte hpawng ai amyu ni anhte tai lu ai. Karai Kasang hpe tsawra na, tinang kanu hpung hpe n tsawra lu ga, Hkristu hpe tsawra wa n re. Dai hpe asan sha mu mada lu ai. Dai ni mungkan ntsa ram ram raw jat masai, ram ram raw jat masai. Ka, ndai Miwa mung kaw na, ndai ကျန်းမာရေးဆိုင်ရာ shanhte htana kaw na shapraw ang ai hkoi yu ai. Anhte ram raw jat taw nga, mahkre sum nli lana de akat tawn da ai, hpawt ni tu wa, hpawt na de wa si ming ming re. Taw de sha wang gade sa wa na, nsi gade sa wa na, ya de ni anhte tup sha taw nga ai. Shat ni nam hpun tawng re lu, kumshu ni nam hpun ntsin shut lu taw nga ai. Ayu hkan e wa na tu wa, kajin jai hte mu, apyin le ai tsa tsa ni galaw bang mat wa. Hka hta ni sha yang gade sa na, ya Miwa mung hkrit naw mi majaw mungkan hta, ya ဒုတိယ lai taw sai, စီးပွားရေး gaw, nambat lahkawng hkan taw sai, Miwa. Mauhpa re ya dai ni, dan e sha yang nsi gade sa na, hkawng ning, hkawng ning re, num kasha shata lang ai, gade ning a sak hkrung na re, dai ni, gade sa wa na re. Dai ni mungkan ntsa gaw, si ai tara gaw, nye sha re. Si ai tara gaw, dai ni hte prat tup tsawra na, prat tup tsawra na, prat tup magam gun na, prat tup bungli galaw na, prat tup nga galoi ai. Prat tup ngu ai wa si ai shani re, si ai ngu wa jahkring ngu mai si wa, manit manga hpang mai si wa, dana mai si, hpawt de mai si wa, si ai shani na prat tup re, prat tup na yi hkying hkum mi hpa mai byin ai. Dai ni anhte lu ai ten hta sadi dung na, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na grai ahkyak ai. O, na hpa ga ga na, palawng num langai mi Miwa mung de dut sha hkrum wa htawng, tsan de dai, hkoi mi npi nga baw nga kaw na de du mat wa, gwi ni hte rimbang na, gwi ni hte nga sha shangun hpawng ai, udi di shangun hpawng lu hpawng hkat wa na hpa ga du yang, udi shi lang na wa di ra e, ni ngai, ngai, ngai wa di dung a. U ni udi hpum hpum na di gaw yu tsawm ai, num ni udi di e yu n tsawm ai. Dai ni anhte mungkan rat jat taw sai, mauhpa hkrit hpa re, yawn hpa re. Mungkan sum htoi galoi du mat sa ngu n chye taw nga. E, dai majaw dai ni shadi, madi shaja nga mu. Karai Kasang gaw anhte hpe mayak jam jau, lam e n hkrum yang, wan ning jaw ai. Alang lang sadi jaw ai, dai majaw she bungli galaw ai. Dai hpe myit dum ya ra, Miwa ni, wa na hte sha shawng, wa na ni, wa hkum langai ni gaw, wa na masum mali gap wa, dai seng ai bai hkye naw, dai hte grau mu nga, sa sing na yang dai, wa na chyaw hte la wa yu mu, bai nga. E, dai ni dan e hte naw yang sa kadun ai. Ya, panti nga ni nang, Karai Kasang hpan da lani mi hta kalang mi a si na hku mi re mu n chye. Dai shan gaw n-gun mu rawng wa, asak mu galu wa, ya dai ni panti ngu gaw, aten nta myit tung e mi sa mari sa mari nga ai. Hpawt ni sa mari dim nga ai, shaning tum nga, lungu si mu nga ai, lungu si dana si lu, da hpawt ni hpawt di nhtoi shi nga yang mai sha mat, nhtoi hpawt di yang mai sha mat. Pat de bai dai zawn e sha wa yang asak n dun gade sa wa na, dai ni mungkan gaw hpang shum rai taw sai. E, dai hpe madi shaja ra lu, dai ni anhte ni gaw chye ra, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte asak hkrung ra, kaga hpung rai jang gaw, hpan da gaw ning rai ya na pat lu, sha mi rai, haleluya, shakawn na sha gaw nga, maw gade nang si hpra yang hkra. Hpa ni nang sha ga, hpa ni nang, dai sha na Karai Kasang na hpe mara n jaw, ngarai n sa, rai tim na ma-au si sha majaw, wa makrim na sha re. Lai n lu yang sha hpa n ra, dingsa sa Yesu a mying nsang hpe aloi tung za galaw, hpa Karai Kasang n ra sharawng nga. Hpa na hpe Yesu a mying nsang hte shamai kau sha kau. Lai n lu yang sha hpa n ra, kalang mi sasana galaw sara langai hpungki jawng hta, Yesu a kabu gara shiga hkaw tsun na matu ahkang tsa hpyi e ra. Ahkang tsa hpyi e shaloi, dai hpungki wa gaw sara hpe sat mayu ai. Dai majaw, jiji bang, agung bang na shi hpe jaw ai. Dai n lu jang shi sasana n awng dang na, e, re hkan jaw Yesu a mying nsang lang, hpa n ra sai, Karai Kasang e na lata de ap da nngai, si timung na sasana matu re ai ga, nye sasana a magam sasana awng dang na shi a hkyak nna, shi jik gung de lu bang wa dat hte, Yesu a mying sa kyu hpyi dat hpungki wa kataw si bang wa dat, hpungki wa kalang na tawng ban sasana lu galaw ai. Dan e hkan gaw lang mai. Dai ni hpa na Yesu a mying nsang hte hput tawk sha gaw, Haleluya, Haleluya, nga ni lai kan jabung wa hpa mu ne. Shakawn ging gaw hpa n ra ai, lang ai hkan lang ga. Haleluya ngu ai mung, anhte hkalup hpung a labau hta chyum laika shaw kau a lam n nga ai, bai bang jat ai lam mung n nga ai. Chyum laika gaw rawng ai hpe n jai lang jang, Karai Kasang n jai lang ai. Chyum laika gaw rawng ai hta jan na bai hkaw tsun jang, Karai Kasang matsat ai. Dai ni chyum laika gaw Haleluya ngu rawng jaw, tsun ra ai. Rai timung, lai lai jan jan nhtap htuk hkra n mai tsun ai. Amen ngu mu, tsun ra ai, nhtap htuk hkra n mai tsun ai. Di sau si a byin hkra anhte tsun ra ai. Chyum laika hpe n mai shaw kau ai. Anhte hkalup hpung a labau hta Chyum laika hpe shaw kau ai, nlang bang shat dan lam ai. Chyum laika hkrak hkan sa ni re. Dai majaw, dai ni anhte chye ra, lang ging gaw lang ra ai, tsun ging ai gaw tsun ra ai. Nga na sara manang hte sasana sa. Ai, dai bum htawng gaw, ram ram yak ai hku rai nga, tsi sarama mung n nga. Yak ai hpa tsi sarama langai mi sha tsa mari langai du wa. Dai gaw magam ma gun, anhte hpung sara ni rai gaw magam akyu hpyi hkawm, akyu hpyi hkawm dai hkan na, gumgai ni gaw ama ni kan tsat jang, hpa n chye myit ma, tsi mung n chye jaw sha mat, hkali naw bu na jang n chye na gaw, ma ni a awng hkun tum mai dang gaw, sabya htu bang, nai tawng, nai lap ni dai hku na i, nai lap ginlang hte mayu na dai hku htu, hpang shum e hkinjwi, hkinjwi chyu hte, nampan mahkai baw ama, ai nga na hte mahkai baw. Ngai na magam gun sara manang wa jan gunga na rai nga, shi dai hpe mu na mau, mau de hku rai nga. Shi mu hpri wak yu an hkawng re de wa sai gaw, hkrai shi gaw naw jam jau, bum ai n kam nga na naw jam jau, hpri wak yu na wa yan gunga machyi sai gaw, ngaw wa machyi yang, tsi rung wa htaw bang gaw, jahkring re hte tsi rung gaw htaw bang ai hte, Doctor Ma ni tsi sara wu ni sa sai gaw, hpya tsit ne, hpya tsit ne, hpya tai ga, hpya tai ga nga, shi na ra hpang asa, shi na zawn e dai hpya tai hpaw madun sai gaw, yang shara dai gaw dum sai htaw hpung kaw, ma ni a maidang hkye hkai baw ya, dai gaw htu bang ya dum jang shi ma, n jaw sai, shama ndai ya ngai na htu bang ya n jaw sai, ga hkum ya nga n jaw sai, kaya hpa rai nga, shama ngai tai da na le, ngai tai da na, shama nang ga de sa galaw nga. Dan e shi gaw dai dum ai, e htu na tai ai shi dum ai, dai majaw shi npa htung gum hpri ai, dan shi ma ngwi a dai, dai tai ai baw hte shi an hkun tum gaw htu bang a hku nga, htu bang a shama ta ni shin hta man ni myit la ai na, nga pru jang, shi wa ngwi a gang shaw. He, shama tai di di, shama tai ngut sai nga, shama la dai mayut na, n di yu na. Ai, hpya mashi bu nga, shi makau gaw nga, sam dingda langai, ga mu n shaga e, dai gaw mana e na, kai, ule, hpya tai me, wa di, hpya tai ga ngu ai, la ra mai dang kaw na shaw hte hpya tai hte la ra gaw mawk di bang ya, shi gaw mau e mau, dan ni anhte gaw jen sa wa sai gaw, dan ni e shara hpya tai wa hpan gade nga rai ngu, dan nang hpan gade chye n taw yang, taw n gup kaw bang ai hpan pu gam tiang, shi mani sai, anhte myi man hte mani e mani hpang ai ga wa gup kaw sa bang ya, dai ni ram ram shai ma sai mungkan gaw, anhte ni gaw bum hte myu, pa hte bum, kawng hte hkraw, layang hte ram ram shai ma sai. Dai ni mungdan gaw ram ram rawt jat taw sai. Dai ni America mungdan ram ram nan rawt jat sa lu. America mungdan hpa majaw rawt jat ai? Ya America mungdan gaw Ju amyu ni wan kru jan nga ai. Israel amyu ni wan kru jan nga ai. Israel amyu hpe bawm maga tawn da ya majaw, ya dai ni America gaw mungkan hta number one lu su taw nga ai. Dai ni Miwa hpa majaw lu su ai ngu dai ni anhte myit yu ra ai. Miwa mung gaw Ju amyu ni hpe manu mana hkap la dan da Miwa ni. Shanhte hpawa hpya me wa da re, rai timung Miwa ni dai hpa majaw lu su dan nambat lahkawng hkan taw sai. Mi England mung ni lu su de Ju ni hpe tat kau da shaloi ya dai ni England mungdan hkrat masai. Ndai bat nambat lahkawng majan kaba ngut ai shaloi, England နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး chawk wa gaw, Ju ni a, nanhte Ju ni mahkra, nanhte Ju mungdan de wa manu, nga na American နိုင်ငံ, England နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန wa hkang jaw dat ai. Shaloi Miwa mung kaw na Ju ni shawng, shanhte mungdan de shawng wa ai. Dai ni Miwa mung Ju ni hpe hkap la, bawm maga tawn da ya majaw, Miwa mungkan hta စီးပွားရေး nambat lahkawng hkan taw sai. Hpa nde Ju ni hpe bawm maga ai. Shakawn Kungdawn laika hkam alang lang tsun ai, nanhte lu su nga mu nga mai jang, Israel amyu ni hpe akyu hpyi ya mu, Yerusalem hpe akyu hpyi ya mu, nanhte gaw myit simsa lam kabu gara chyeju lu la na, nga tsun ai. Abraham hpe tsun ngu sai, nanhte ni shaman chyeju lu la mayu yang, amyu hpe hpyi ya ra ai ni hpe, nanhte hpe dagam hpe ngai dagam na, nanhte hpe shaman hpe ngai shaman na, nanhte hpe n gawn n sawn galaw ni hpe ngai n gawn n sawn galaw na, dai hku re ya, dai ni Ju ni hpe hkap la, wan kru jan hkap la tawn da ai. America nambat langai, Miwa ni Israel hpe Ju ni hpe tsawra ai. စီးပွားရေး Israel hpe shara galaw tawn da ai. Hpa nde dai ni Ju ngu ni Karai Kasang amyu ni re, mungkan hta Karai Kasang tsawra dage amyu, Israela amyu ni re, Israela amyu ni a marang e, Karai Kasang hpe mungkan ting na shinggyim masha ni yawng hkra chye wa mu ga ngai Karai Kasang gaw dai hku ra sharawng awng ai. Rai timung, Karai Kasang ra sharawng awng ai amyu ni gaw, Ju amyu ni, Israela amyu ni gaw, dai hku n rai sai, shanhte ni gaw shanhte wang kup na shanhte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai. Anhte kaga amyu ni gaw, maigan amyu ni, gwi ai amyu ni, dusat amyu ni, n san n seng ai amyu ni nga, shanhte dai hku tsun ai. ခွေးအမျိုးတွေ၊ သူတောင်းစားအမျိုးတွေ၊ မသန့်ရှင်းတဲ့အမျိုးတွေ၊ shanhte gaw dai hku ginhka ai. Ya dai ni anhte gaw, kaba amyu ta, maigan amyu ni she re, Israel amyu ni n re. Ya nkau mi gaw, anhte Jinghpaw ni gaw Israel amyu ni, Israel amyu na man mat adan amyu ni re nga. Nkau mi hpe rai jang gaw, hkang ni gaw, anhte gaw Israel amyu ni kaw na man mat ai, anhte amyu ni re nga. Hkriye ni gaw, anhte gaw man mat ai amyu ni re nga. Dai majaw, wora, sungdin pa a kawa di, shanhte ni gaw ndai Pentecost lai ni rai nga. Dai majaw, shanhte gaw, dai, shanhte hkang mung kaw na, shara manu na Israel mungdan e sa ai, mat ai amyu ni hpe Israel ni tam ai. Dai majaw, dai hku na sagawn san mahkra hpe hkai hkai shangun yu ai. Hkai hkai shangun yu shaloi, n tu ai. Nanhte anhte mat ai amyu ni re wa mat u nga. Dai hku tsun ai. Shanhte hpaji chye ai Israel ni gaw, shanhte amyu ni man mat ai amyu ni kaw na hkai hkai yang tu ai, shanhte chye ai. Dai hkai mali tu. Dai majaw, dai sungdin pa kawa di gaw, hkai hkat hkai dat ai shaloi, n tu ai. Rai timung, shi gaw, madi taw ai le i, tu gaw n tu, madi taw, dai majaw shi hpe gaw, shi tam mali sha lung ai. Ai, anhte hpe chyum jawng lu na, hkawhkang jaw rit nga, shi tam mali rit tawk da lu na. Dai ni anhte ni, tan amyu ni n re, mat ai amyu ni n re, daba amyu da re, hkoi amyu re. Shanhte Israel ni anhte hpe gwi ai amyu ni nga. Rai timung, Karai Kasang gaw, Madu Yesu Hkristu hpe jaw dat ai mara, anhte yawng hkra Karai Kasang sha tai na hkawhkang lu ra ai. Dai shi re, dai ni anhte gaw Israela amyu ni, noi n re, maigan amyu ni, kaga amyu ni, Israel ni gaw hpaji grai byin ai. Ya, anhte KBC na sara langai mi tsun dan ai. Shi gaw dai Israel mungdan gaw Yerusalem gaw shi sa yu taw nga, sa yu ai shaloi dai kaw na Ju num langai mi tsun ai. Sha, ya nang Israel mungdan e galoi bai sa na rai ngu san ai. Dai shaloi kaning nga tsun a ta ngu shaloi, ya hpang e bai sa na ngu tsun ai da. Sara nanhte sa jang da, ya ndai Muslim ni pali gaw n nga sai ngu tsun da. Tuk nga nga ma na rai taw nga jang, ndai Muslim ni pali hpe anhte le Muslim ni pali a lai sung dagai kaw na nnang nawn nawn na Muslim ni pali ni hpe ga galup kaw na ngu tsun da. Ga galup kaw na nhtoi 40 ya hte, ndai pali, Ju ni na nawku jawng htingnu shatun kaw na da hku tsun ai. Dai ni mauhpa re le nang nhtoi 40 ya hte nang pali shaw kaw na ngu nang ram ram mauhpa re. Ndai Ju ni a pali gaw, AD 691 ning gaw shatun sai. Rai timung, 1967 ning gaw mung, kru ya majan e, dai shaloi Ju ni mai ting la ai, Muslim ni dai hpe mai hpyuk ya timung, manghkang kam law jan dan da ya ai. Ju ni dai nawku htingnu galaw na matu arai mahkra, lai wa sai 1995 ning gaw jahkum ngut sai. Dai ni jahkum ngut ai gadi ning na sai, hkun ning na sai. Dai hpe sha yu taw nga, ya nkau mi gaw, sara kaba law malawng gaw, internet, Facebook hpai ni gaw, Yerusalem nga ka bang dat ai. Dai shaloi Yerusalem hte seng ai, dadin ni seng ai dai gaw shapoi ya ai. Ya mungkan gaw galoi hten sa ngu dai Yerusalem nawku htingnu hpe sha yu ai. Dai Muslim ni htingnu hte na, Israel ni nawku, shanhte nawku htingnu shatun ai shani gaw, mungkan gaw htum sai. Beiran ji ga la ngu ai, 7 ning, Kyindut shaning, 7 ning du na. Dai shaloi Ju ni myit mada nga, shanhte hpe up hkang na hkawhkam e shanhte la ai. Ya Ju ni gaw anhte kam ai Yesu hpe shanhte n kam ai, Yehova Karai Kasang hpe kam ai. Nkau mi gaw Yesu hpe kam ai, n bung ai. Shanhte ni gaw shanhte hpe shalawt dat na, Ju ni hpe hkawhkam galaw na ya hkra la taw nga, dai la taw nga. Ya dai rapture ngu ai, hti sawng ji, Yesu Hkristu anhte hpe shaga la ai shaloi, dai shanhte shaw sai, shaw ai hte shanhte gaw shani up hkang na, shani up hkang de mungkan hten sa na. Ya dai ni mungkan nuclear bomb mahkra galaw ngut sai, mahkra galaw ngut sai. America mungdan ni mahkra galaw, mawa mu lu ai, yawng lu masai. Dai shanhte na nuclear bomb langai mi, kachyi ya law ai, palin kasha langai mi ga masha re. Shanhte ni gaw tedan htawng rawng ai ni hpe shanhte ni gaw shaw la nna, wa, zunlawng gaw sa tawn da ai. Zunlawng gaw sa tawn da na dai nuclear jahkrat dat ai. Dai shaloi manu mana ban gaw adat byin mat ai. Dai gaw nga hka ni pang lai ni pru ai. Ahpring ni byawng ai. Shanhte ni gaw tai tawn da ai. Ndai dai hkye sen law kaba jang gaw, gara, pine state ram sha maw nna, dai lam tawt dan da ai. Yambu sen law jang gaw, gara mungdan gade sha maw na, shanhte mahkra galaw ngut sai. Dai ni hkaluk dai kadap n tsawm na sa dip hkra yu mungkan ma sai. Dai ni ani ha sa lu, si tara pang lai mu gade nang lu ba sa, ya dai ni hkyen bum ni byawng sai. Byawng wa sai, tsaw hte tsaw mung hka galup wa sai. Hkrit hpa re lu, ya Karai Kasang hpan dan da ya hpun ni hpe kran, kran na dut sha. Hka ya hpun langai mi pyi nang hka manu mana chup ai, hpun mun seng hku hka chup kau manu mana re ya gaw, marang chyi mi kaba hte bring nga sai kam ai lui ai, amya bang mat wa, nta lam sha mat wa. Hpa, tinang hkrai tinang galaw la ya dai ni mungkan gaw htum mat wa sai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrung ai dai na, gara hku asak hkrung na ngu, grai ahkyak ai. Ya na hku, hpa mun chye ngi ngi ngaw ngaw rai Karai Kasang hpe mung, shingdu dan da htunghking hku sha, hpa n chye hku sha asak hkrung yang, kaman li na sha re. Nawku jawng sa ra ai majaw, sa ni n tai na ahkyak ai. Karai Kasang hpe tsawra na sa na grai ahkyak ai. Dai ni Karai Kasang hpe gade tsawra kun gaw n chye. Nawku jawng sa tim pyi gaw, hpawng naw sa ai ni gaw, ni grai naw nga ai. Hpawng pyi naw n pet ai Karai Kasang hpe, achyoi me myit kau lawang na kamsham hkum tsun, hello, ya ngai nawku jawng galaw nga ai, nawku jawng gaw hpawng hpawng e nga ai, hkrit bai salat yawng, n chye manu manat nga dai Karai Kasang hpe tsawra ni le, hpawng mai hpawng gaw, chyum laika lang hpawng, jaw tu galaw kau, hpawng masha wa mai shang hkra galaw, Karai Kasang hpe grai tsawra nngai, grai tsawra nngai, kanang na tsawra hkrang n pru ai. Karai Kasang hpe nang i tsawra ni ngu san yang, ngai Karai Kasang hpe n yu ga dik ngai htawng kaw na, pyi kaw na nga, kadai n nga ai. Karai Kasang hpe tsawra nga hkrai rai. Rai timung, shi a asak hkrun lam gaw Karai Kasang hpe tsawra nsam n nga ai, asat lawat n nga ai. Dai ni Karai Kasang yu nga lu, Karai Kasang gaw alang lang sadi jaw ai. Nang na a madu jan hpe tsawra yang, na a madu jan a ga madat ai. Na a madu jan hpe tsawra nga na, na a madu jan a ga madat ai yang, dai masu ai, hkalem ai. Dai ni Karai Kasang hpe tsawra nga na, Karai Kasang a ga madat ai, masu ai, hkalem ai. Dai ni nawku jawng sa Karai Kasang myit shang sha Karai Kasang n re ai, hpa majaw sa nga hpe Karai Kasang myit shang sha ai. Shi hpe tsawra na nawku jawng sa ai hpe Karai Kasang hkap la ai, shaman ya ai, htawng hkying hku sa Karai Kasang n ra ai. Shakut na sa ai hkum galaw mu, Karai Kasang hpe tsawra na sa, alu bang ai Karai Kasang hpe tsawra na bang ai rai ra ai. Htam shi bang ai Karai Kasang hpe tsawra na bang ai rai ra ai. Dai ni le asak hkrun lam mahkra byin taw nga, alang lang sadi jaw ai. Chyum laika hta Lawt a madu jan a mying n lawm ai. Chyum laika hta kaning nga tsun ai, Lawt a madu jan zawn n byin na matu nanhte sadi nga mu, sadi jaw ai dai ni, gara ram nan sawng ai ngu ai, Lawt a madu jan zawn n byin mu ga, Lawt a madu jan zawn n byin u ga, alang lang sadi jaw ai. Dai ni Lawt a madu jan hpa majaw mying n lawm ai. Jahpan hta n bang ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam grai madi shaja ra ai. Noa gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai. Noa gaw Karai Kasang hte rau hkawm sa chye ai majaw, Karai Kasang gaw Noa a marang e shi nta masha ni yawng hkra shaman chyeju hkam la ai. Noa gaw Karai Kasang hpe tsawra ai, Noa gaw Karai Kasang hte rau hkawm sa ai majaw, shi nta masha ni yawng hkra hkye hkrang la hkrum ai. Dai ni anhte myit yu ra ai. Ya mungkan gaw hpang jahtum du taw sai, tinang a gumdu kaw masi n dung, nawku hpung kaw masi n dung, kaw shawn, kaw shawn nna, asak naw hkrung nga yang, anhte sadi ra ai, grai hkrit ra ai. Noa gaw Karai Kasang a ga madat ai marang e, Noa a ga hpe shi a dum nta masha yawng hkra madat ai. 120 ning Noa, Karai Kasang mungkan ga hpe shen kau na, sha-u yin kau na lam hkaw tsun ai. Kadai n pyawng le, dai ni gaw gara ga sara ni grai naw jahpyak ai, aka Noa wa mungkan ntsa sasana galaw yang, n gawng dang dik htum hta, shi grau pyi n gawng dang ai. Dai ni hpung up ni tinang a madu jan pyi n galai shai naw nga ai. Hpung up she galaw taw nga ai, shi grau n gawng dang ai. Noa gaw awng dang ai, hpa majaw n gawng dang ai, masha ni n galai shai timung, shi nta masha ni galai shai ai. Shi a marang e, shi nta masha ni hkye hkrang la hkrum ai. Dai ni nang kawa la a marang e na a madu jan galai shai sai kun, nawku jawng chye sa sai kun, nawku jawng lu shaga sa sai kun? Dai myit yu ra nga lu. Dai ni Noa gaw shi nta masha ni shi hte mare matsat, shi a marang e shi nta masha ni mare sanit galai shai wa, hkye hkrang la hkrum ai. Dai ni nang kanu langai mi a marang e na a madu wa hpe nawku jawng lu woi sa sai kun? Na a kasha hpe nawku jawng lu woi sa sai kun? Na a kasha hkyi ya byin ai, hpa majaw byin ai, nang Karai Kasang ga madat ai. Noa lam pyi n byin ai, Noa hpe jahpyak ai lam hpa n nga, shi nta masha ni shi a marang e galai shai ai. Noa a marang e dum nta masha ni shaman chyeju hkam la ai. Noa a marang e dum nta masha ni hkye hkrang la hkrum ai. Dai ni anhte ni gaw kawa a marang e shaman chyeju hkalut, kanu a marang mung chyeju hkalut, kanu kawa a marang kasha ni hpaji n chye hkye hkrang la lam n nga, hpa mung n chye, n sum a ni? Dai ni, Noa a asak hkrun lam hta alang lang Karai Kasang sadi jaw ai. Dai aten ahkying aten hta Noa ram myit dingman ai masha n nga ai. Dai lam asan a mudun da ai. Npawt Nhpang laika daw kaba 7, daw kaji 1 hta kaning nga tsun da ai nga shaloi, shaloi Yehowa Noa hpe tsun wu ai gaw, ndai a pat na ni hta nye a man e nang dinghpring nga ndai gaw, ngai mu se ai majaw, nang hte na nta masha ni mahkra dai sanghpaw li de shang mu da. Ndai a pat da nye a man e da, na majaw he nga, nang hte nta masha ni n nga lu yaw. Nang gaw, nang hpe dinghpring ai ngai mu se ai dai majaw, na nta masha ni shang mu da. Noa a majaw, dum nta masha ni hkye hkrang la hkrum ai. Sha-u yin si mat ai gaw n lawm ai. Noa a marang e shaman chyeju hkam la ai. Dai ni nang kawa la a marang e shaman chyeju hkam la na Karai Kasang ra sharawng awng ai. Nang kanu a marang e na nta masha ni shaman chyeju hkam la na ra sharawng awng ai. Nang kawa a marang na dum nta masha ni hkye hkrang la de du wa na Karai Kasang ra sharawng awng ai. Dai ni nawku jawng sa madu wa mung n lawm sa, madu jan mung n lawm sa wa, kasha mung n lawm sa wa, sa wa hpawng bai hpaw shabya tawn, laika nyuk yu nga u de kahte, nang de kahte, nawku jawng ai ga bai sa saw hkat, ga dai kaning na Karai Kasang na shaman chyeju hkam la na rai ta? Dai ni anhte a asak hkrun lam hpe myit yu ra ai. Noa hpe gaw gara hku n mai dep ai. Noa hpe gara hku n mai dep ai dai ni. Na nta masha masum nga yang masum hte na marang galai shai yang, oh, Noa hpe dep sai ngu myit tang. Masha hpe hkum tsun. Hpung up a tara gade hkaw tim tinang dum nta kasha hkyi ya rai n galai shai ai. Hpa majaw hpung up galaw ai. Chyum laika kalang pyi n hti yu ai hte hpung up galaw ai. Kandi na, dai ni anhte hka lahpung a tara gaw lani mi chyu masum lap hti ra ai, chyum laika hti ra ai. Chyum laika n hti, pa n hti. Nta wa na, ndai bat na mungga nang re nga, ngai bai malap kau sai wa ya. Lai rai timung gaw, naw galam yu ga, dai ni ngai mungga htawn na gaw, hkum hkap la yang mu, mungga htawn na hku n re sha, hpaji chyu a hku chyu hkap la yang mu. Karai Kasang magam gun ai, Karai Kasang shaman da sai ngu gaw, shani shana, Chyum laika hti ra, Yawshu laika daw kaba 1 daw kaji 8. Dai na n-gup na anhte n mai, dawm kau ai. Dai hpe anhte shani shana aru yu yang, nang myit ai lam mahkra awng dang na. Dai grai ahkya galaw ai ni, asha shinggyim masha re ai majaw shat sha chye ai. Mahkawn shadang re ai majaw num ra chye, la ra chye, hpa hpa n ra ai. Dai ni Karai Kasang hpe kamsham ai Chyum laika n hti ai wa, manghkang re lu, grai hkrit ra ai. Dai ni Hkristan ni, latsa nga ai kaw na, 80 Chyum laika n hti ai, 30 ai Chyum laika hti ai. 60, 49 jawng n sa, 60, 50 dinghku hpawng n sa ai. Grau hkrit ra lu, dai hta grau hkrit ra ai gaw, dai ni Hkristan ni, 90 gaw, jahpawt shagu, shana shagu, kun dinghku, myit hkrum myit ra, nawku daw jau, hkungri n tawn ai. Dai hta hkrit ra dik ai, latsa kaw na 99, Madu Yesu Hkristu kabu gara shiga n hkaw tsun ai. Dai hkrit ra dik ai re lu. Anhte ni gaw magawn maga n mai nga pra lu. Ya dai ni Yesu gaw alang lang sadi jaw ai, dai ni na jahtum nhtoi du wa sai, nang nawn dan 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 sai, grai kana hpung, grai soi, grai noi, manu mana law wa sai, mungkan rawt jat wa sai, dai ni bat garam rawt jat wa ai, n dan na, n sut na, kasup, n nyawk na, nyawk, n yu na, yu, n hti na, hti, n sha na, sha, madat na, madat, n galaw na, galaw. Kanang na, shaman chyeju hkam la na. Ya na ma ni hpung chyu matsat hpung jang na, hi hi, hi hi, hi hi, mani hkrai mani rawng nga, kanu rawng hku katsap taw nga, kanu hpa majaw mani hku tang hpa na mani tang wa yang, he he, n chye gaw nga, kasha wa gaw ka indan e kasup na mani kai rawng taw nga, dai bai chyawm na kai. Dai ni hpung chyu anyawk taw nga, manang ra masai ndai kasup taw nga, Karai Kasang hta hpung hpe gau tsawra masai. Gara hku na anhte ni Karai Kasang man e ni hkyep a lu na, gara hku na Karai Kasang hte anhte rau nga lu na rai ta? Dai ni nang Noa zawn e na ga madat sai kun? Noa zawn e Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa rai kun? Noa gaw Karai Kasang ga hkrit hkungga ai majaw, kashu kasha ni Noa kawa ga madat ai. Kawa ga madat ai majaw, kashu kasha ni sanghpaw li galaw lawm ai, shi hkrai ga hpun lu galaw ai. Dai ni nang Karai Kasang ga madat ai majaw, na kasha hpe nang n lu sharin la re ngu hpe atsawm na dum ra ai. Nang Karai Kasang hpe n tsawra ai majaw, na kashu kasha nang hpe n tsawra ai ngu hpe dum ra ai. Nang Karai Kasang hte n hkawm sa chye ai majaw, na bungli magam bungli n gawng dang ai ngu hpe atsawm na dum ra ai. Dai ni na marang e na nta masha ni galai shai u ga, na marang e nawku hpung galai shai u ga, na marang e nawku hpung sarawt sahprang u ga, na marang e kanu hpung hpe nawku daw jau, kanu hpung hpe tsawra ni byin tai wa u ga. Dai grai ahkyak ai. Dai ni anhte asak hkrung na kaman lila n mai asak hkrung ai. Masha wa tsun ai hpe hte madat jaw ai, maren jaw ai hpe hte madat. Dai ni anhte gaw Karai Kasang ra sharawng wa hku asak hkrung na madat mara na grai ahkyak ai ngu hpe tsun mayu ai. Karai Kasang gaw shagrit shingnyam ai ni hpe grai tsawra ai, shagrit shingnyam ai ni hpe Karai Kasang grai jai lang mayu ai. Dai ni hpa gaw n hkye chye, kyaw mu hpye chyum laika n hti bai gumrawng taw nga, gumrawng ai hpe Karai Kasang galoi n jai lang ai. Dai Mawshe gaw Egutu mung hta shi chye ai hpaji hpe manu mana sharin la ai, rai timung, shi chye ai hpaji hpe Karai Kasang n jai lang, matsat ai kabai kau shangun ai. Mawshe hpe shi chye ai Egutu mung hta shi na hpaji hpa akyu n rawng ai, hpa masum e, Hparaw a amyu hpe sat kau, masha langai hpe sat kau hte, shi hpe gau gale kau ai. Oh, sagu rem manu mana shi n-gun grawp ai shani, Karai Kasang chye lang ai. Ngai hpa n chye mat ni ai, ngai hpa n rai mat ni ai, ngai n hkaw mat ni ai, ngai n kyen mat ni ai, ngu shaloi Karai Kasang chye lang ai. Mawshe hpe shaga ai, Mawshe, na a amyu hpe nang sa hkye u nga. Madu e, ngai gaw hpa n-gun n nga, atsam n rawng ai, nga nam, n-gup nam sup n rawng ai nga. Dai shaloi Karai Kasang, dai hpe ra, ngai hpa n chye ni nga shaloi Karai Kasang chye lang sai, kalang dat, nang hpai daw hpaw da nga, daw hkrawng re. Karai Kasang dai shaloi daw hkrawng. Dai na daw hkrawng hpe kabai dat u nga. Daw hkrawng hpe kabai dat ai shaloi lapu byin wa. Dai shaloi Mawshe kajawng ai. Kajawng na rawt hprawng. Rawt hprawng a, e, na lata hpe ladawn na lapu lungmai jum dat u nga. Lapu rawt lungmai rawt jum dat ai daw hkrawng bai jum dat. Kai na ta hpe sinda de manaw bang dat u nga. Sinda de manaw bang dat na, bai shaw dat shaloi, shi ta gaw byet hpaw zawn ai na, manggang kam mat ai. Mawshe kajawng ai, bai shawn dat u nga shaloi, shawn na bai shaw dat shaloi, mi na zawn raw ai mat wa. Hpa n chye shaloi she Karai Kasang chye lang ai lu, dai ni anhte ni gaw hpa atsam, hpa gaw n chye bai rai tim nung a Karai Kasang n chye lang ai. Isaya hpe Karai Kasang 3 ning jawp lapu palawng n hpun ai, sumhku grin she bungli galaw shangun ai, dai ni anhte hpe daram n galaw shangun ai, Karai Kasang. Isaya pu palawng n hpun ai 3 ning sau, ai Madu gaw rai na nga jing a shi tsun a kating a sa. Dai ni anhte gaw pu palawng hpun na Karai Kasang a bungli naw lu galaw. Chyeju dum ra ai, kanu kawa ni, dai ni anhte hpe Karai Kasang tsawra ai, chye na hkawng hkrang let, sak hkrung na grai ahkyak ai. Tinang a yubak mara hpe yin na grai ahkyak ai. Petru gaw Yesu, Petru hpe Yesu mu shaloi, Petru na li hpe hka sung ai de sit ai ru nga. Sit ai shaloi Yesu gaw kabu gara shiga hkaw tsun, hkaw tsun ai shaloi, dai hku na tsun ai. Tsun ai shaloi, ngut ai hte, na bang, na nga ai hta hkan na matu tsun ai shaloi, Petru gaw, "Ai, Madu e, mana ding anhte shakut yu saga, n lu ai," nga shaloi Madu e, rai tim nang Madu tsun ai hte ngai naw galaw yu na nngai, nga tsun ai shaloi, Petru gaw, nga sa hkan shangun hpa manu na lu wa shaloi, shi kajawng sai. Shi kajawng na, kaning nga ta? Shi maw mat ai. Luka laika daw kaba 5 daw kaji 8 hta, "Madu, ngai mara kam nngai, yubak kam nngai, wa mat u," nga, Yesu hpe nga. Shi hpa n chye sai, ngai yubak galu nngai nga shi hkam la, rai majaw Yesu kaning nga tsun ta? Hpa hkum tsang, ya kaw na nang masha hpe hkan ai amyu tai na re. Dai hku shi tsun dat ai. Dai ni shagrit shinggyim ai yubak mara rin la hpe Karai Kasang chye lang ai. Kasa Pawlu ram jep ai tara kanu 101 kaw na htaw 613 jep ai tara hkan nang lu ai, jep ai tara hpe hkan shatup lu ai. Yesu Hkristu kabu gara shiga hkaw tsun wa shaloi, chyeju de sha hkye hkrang la hkrum wa nga ndai n mai nga pawt ai. Nang Yesu hpe kamsham hpe hkan zingri ai, hkan sat, hkan adup ai. Dai shaloi, Petru gaw, kasa Pawlu gaw Yesu a hkye hkrang la lam hpe lu la mat ai shani shi kaning nga ta? Ngai gaw da, mungkan ntsa hta yubak lu ai ni hta yubak kaba dik ai wa ngai rai nngai da, kasa Pawlu dai hku hkam na shi hpe Karai Kasang manu mana chye lang ai. Grai ahkyak ai. Dawi, ngai gaw gwi madang hta e, ngai hkwi le ba, hkwi gale ba she nga, Dawi. 1 Samuela laika hta rawng ai. Ngai gaw gwi kasha sha re, gwi kasi sha re da, shi hkam la, Karai Kasang shi hpe jai lang ai. Yaku hpe, "Hei, jet Yaku, Karai Kasang." Dai hku she nga. Dai ni anhte gaw shagrit shinggyim na, tinang a yubak mara hpe yin la na asak hkrung na grai ahkyak ai ngu hpe tsun mayu ai, anhte asak hkrung lam mahkra hta Karai Kasang lawm ya na re ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw, tinang a kanu hpung hpe tsawra, Karai Kasang hpe hkungga let, galaw ai amu magam bungli hta Karai Kasang lawm ya u ga, Karai Kasang anhte hpe tsawra ai majaw, dai ni hpe hkye hkrang la sai re, kanu hpung hta sadi maja ga, na a marang e na a kashu kasha ni shaman chyeju lu la u ga, na a marang e na a dum nta galai shai wa ga, na a marang e ninghtoi htoi wa u ga, Karai Kasang kaw na lu ma sha ma kabu gara chyeju hte awng dang ai lam, nanhte nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.